Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita ke kita, merindang kita ngena cherita ke baru udah dikenatai ke aku ba channel tu. Nyadi pia mega pagi tadi siti udah dikenatai ke aku ba Dian Linang Channel. Nyadi aku empai bisi berunding ni cherita ke ka dikenatai ke aku agi milih-milih laban sebedau cherita siti nya ambih au sebedau cherita Balang enggau. Anding nya ambih aku ka besedia ke siti nganti nya. Tang aku tu agi ngiga. Nyadi leka kitai nya aku ka ngemai kita mending ke tampung cherita Rimong ba tusun keempat. Nyadi tusun ketiga cherita tu leka ka aku naka Rimong iya ke disangka sida iya mati. Udah mulai kediri ngagai rumah sida iya empu, baru ka niki tangga. Baru nyingkang ke kaki ngagai kaki tangga, kenu ko cherita. Dia meh orang ke ari rumah Tak bisi meda bala ne mit laban iya ke ka agi bekelang kelut kin kitu endang sigi anak mit udu bemain sebelah tanju. Kadang kadang ke ka kemi manching sebelah ujung tanju nya nadai entu beluli tang sida iya bisi tepeda ke orang ke bisi datai. Anak mit nya tadi angka amat ka kemi. Dia mia meda orang nya tadi kenu ko. Enda nyadi iya kemi lalu tama keruai baru. Datai deruai iya lalu madah ke orang bisi temuai, bisi temuai siko aja datai siko pia deh ko sida iya, ko anak mit nya. Madah ngagai sida iya ke enggau bebakih dia enggau orang bukai ih sapa temuai ko dek nya pia deh ko orang ketuai. Enda kelala aku. Enda kelala. Peda kita orang nya. Apu. Burak amat. Besai manah amat tubuh. Sigat orang nya. Pia deh ko iya. Anak mit nemu ngerara utai ke sigat utai ke burak. Nguma enggau. Heh. Mali munyi nya. Pia deh ko sida ke ari bilik. Sapa temuai ke sigat ko dek nya besai. Ti nadai orang kumbai tau nyebut tai munyi nya. Antu ah. Menua kitai tu agi latung agi pabuk antu. Pia deh ko orang ketuai amat bisi temuai siko aja pansut kita peda. Pia deh ko iya. Nya nyadi meda baka nya. Dia meh sida iya ke tuai agi bungan kenu ko cherita lalu pansut laban enggai pechaya ke jaku disebut anak mit. Bungan tu orang ke rebak apai apai Rimong suba deh rebak sida Jap. Tu bekaban amat tu enggau Jap maya Jap ke agi idup berimbai bilik sida tu. Iya ga Rimong ngimbai nama tu Jap suba berimbai enggau tuai rumah udah nya Bungan. Bungan nya ke pansut meda. Sekali bungan pansut ke tanyu. Dia meh meda amat tak bisi temu ai. Ohh lalu igat niki nama pejalai dek. Lalu niki kitu bisi ditu meh kami. Pia deh ko Bungan au Bungan enda entu ngelala. Kenu ko enda entu ngelala orang nya tang ngigat ngigat ku tang ngapa. Betul meh nya laban ke biak. Igat ke meh. Dia meh orang nya tadi lalu niki. Niki orang nya tadi empai iya bejako peda tak nuju ruai sida iya empu kia. Datai ba ruai sida iya, iya malik ngagai bungan tadi bah ni indai aku deh. Pia deh ko. Rimung enda nya bungan. Ih dini indai dek. Sapa? Ndai tu ah. Nama nadai bisi bilik dia. Pia deh ko. Rimung nanya Bungan. Enda nemu. Bisi pelaba aku. Angka iya enda entu ka pansut. Nyu tusah ati ka anak iya ke empai entu lama bisi meniga bulan tu ke udah nadai. Nya utai ke tusah ati iya. Pia deh ko Bungan ngumba endal ga Bungan tu. Tak enda entu berati ke orang amat amat. Angka iya malu merening mua temuai kini. Nyadi kenu ko cherita. Nganti ditu digat uji aku madah ka angka nya namu nama pengawa di bilik. Angka padu aku utai kini dapur iya sigi jarang pansut. Pia deh ko. Bungan bejako enggau Rimong. Nyadi Rimong enda munyi nganti ba ruai ngumba enda ga Rimong uji tama aja ke bilik. Iya te enda nganti deruai dia enda tama ke bilik. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Bungan aja tama ke bilik. Datai di bilik din peda iya amat benung bepanduk ke utai dapur. Ara nya tadi deh indai Rimong. Eh. Ara. Bisi orang ngiga di din neh madah ke dek ngiga indai aku ku iya. Tak ba bilik ba ruai kita dia. Deruai din nya. Sapa anak nya? Pia deh ko. Nyadi meda baka nya andal ati indai tadi anti nya orang amat ngiga iya alu kira ka debai iya sebilik dia laban ngenang diri ke nadai orang enggau begulai nya minta ibun orang nya meh pia deh ko runding ara te iya ke agi ba dapur iya pun nadai mayuh jaku ngerumban laban bungan ke madah ke orang nya ngiga ni indai aku. Eh. Iya deh ko jako Bungan madah ngagai Ara. Kenu ko Ara lalu berumban pansut deh nemu pejalai orang indu pama berumban. Amat tak enda nemu ku kechepak magang utai ke ngai nyadi dipeda deh bai bejalai. Kenu ko cherita agi manah diri indai Rimung tu suba. Agi bekechepak utai dipeda. Aku enda nemu nama utai aku tu nitih aja tu utai ke sebut orang bekechepak. Nemu nya ke mua, nemu nya meh ke belakang ke kechepak nya. Enda nemu au kita empu berunding ke nya. Nyadi kenu ko tak pansut mia keruai tadi. Iya lalu. Tegenung ah. Temenung. Tegenung kati ko kitai Iban. Tegenung meh nya. Meda temuai ke depadah ke bungan ngiga iya nya tadi. Siga amat orang lelaki nya. Pia deh. Dep perening iya. Nyadi sekali meh orang lelaki nya kenu ko cherita tak lalu merap iya. Neh. Nyadi meda iya merap dia meh Ara lalu merap iya ga. Nyu igat sigat ko Ara tadi meda nya. Neh. Nyadi Rimung ngumba enda ga lalu empai tepansut ke jaku. Bela nyabak seduai iya. Nyadi Ara tu enda nemu nama utai ke sabak ke iya engkai sabak gaga meda temuai bisi datai ngiga iya, iya sigi ngira diri minta impun orang nya. Tang Rimung utai ke disabak ke Rimung ngenang kediri lama amat. Ninggal ke indai iya. Agi ga jaku Bungan nya tadi madah ke indai iya tusah ati laban baru udah ditinggal ke anak iya mati tiga bulan. Nya utai ke dek sabak ke Rimung tu. Nya. Kenu ko cherita. Nyadi udah nya baru seduai iya meleka ari pangan diri. Kenu ko. Neh indai. Minta ampun nama amat aku. Pia deh ko Rimong. Ukai ketegal aku tu ninggal ke dek kelalu lama. Tu nasib aku tu ke ulih mulai kediri. Sigi amat munyi ku sangka kita ngira diri mati aja aku. Nadai nemu empu ulih idup. Pia deh ko Rimong labuh ngagai lubang gua tak naka pedalam. Nyau ke puas ulih ga pansut degagai munsuh kami suba. Enti ku enda labuh kia pelaba aku mati ku engka ulih iya laban bala ke enggau rari nyu udah dulu magang. Pia deh ko Rimong bejako enggau indai iya. Indai iya lalu nyurut ke mua mimit lalu merening ngagai Rimong. Nyau kepuas iya merening mula keterubah iya merening enda ngelala iya. Enda ngelala nya ke Rimong. Tang nyau lama agi nyau tampak agi mua Rimong ke lama suba dipeda iya. Nyau tampak agi nyau lama agi. Kenu ko apu deh ditu tadi angat Rimong pia deh sangka aku sapa meh ditu tadi. Neh. Pia deh ku nyabak baru ga indai iya. Nya nasib mama mende tu deh ulih pulai deh angat angat pia deh ku iya. Ah kumbai ku tak mati mende tu ninga utai ke tusi orang. Amat indai anti nadai nasib amat mati meh aku. Baik nasib meh tu aku nyu ulih mansut diri. Ukai tak bepuluh depa lubang gua endur aku ke labuh. Pia deh ko Rimong. Nyadi iya enda nusi utai bukai. Nusi diri labuh lalu ulih pansut diri. Nya meh. Antu agi ka ngidup kedai angat. Antu agi ka meda kitai begulai. Chukup merinsa meh ku enti dek nadai. Taja pan kitai serumah tu manah magang mali bula. Meri pemakai nama utai ke bisi sida iya endang sigi diberi belama. Tang enda menyamai nadai orang enggau sebilik. Bujik apai dek udah nadai suba. Neh, idup meh seput tu angat dek udah bisi pulai. Nama penyadi aku? Enti apai dek mati ga laban munsuh, dek mati ga laban munsuh. Sapa ke bebalas ke nya ila deh. Pia deh ko. Sebana ara nya tadi deh indai tudah Rimong. Nyadi kenu ko Rimong enda nyaut utai nya. Sida serumah lalu begau magang-magang laban udah nemu Rimong bisi datai. Pia deh ko. Nyu begau kulu kili. Bala nembiak ke enda sigi bakih Rimong suba. Kenu ko cherita, amat enda jugau sida belanda ngagai rumah kang kin. Madah ke bakih sida iya. Empai meda gamal Rimong bala sida Punggok enta deh. Punggok enggau Rudan kenu ko bela empai meda gamal Rimong. Tang laban kelalu gaga ninga rita Rimong nya udah datai, seduai nya. lalu belanda nuju rumah sida Kang madah ngagai Suring, Unchat, Langi, Abas udah datai ba kaban kitai ke sangka mati pia deh ko udah pulai nasib amat bendar amat meh nya belalai suba di enti enda pia mati meh iya pia deh ko sida iya empai nemu rita deh tusi ke Rimong kumbai bendar belalai angka nya tesat sebelah tanah kini pia deh ko apu pia iya nasib amat meh nya neh keh. Laban nasib indai iya ara nya enggai idup kediri meh nya enggai diau nengali. Nemu ga Petara nyaga anak iya deh antu. Pia deh ko sida iya nya. Nyadi nama deh tak enda chamang-chamang sida anak biak ke bakih Rimong suba tak belanda ngagai nuju rumah sida. Meguang kin. Enda tepadah ke bala ketuai, bala sida manja, sida degum, sida untam kubu nadai depadah ke magang-magang. Nya. Amat beli ga ke nembiak tu. Iya ke bepadah ke tadi enda memadah ke orang, tak madah ke bakih aja. Nyadi kenu ko sida nya tadi tak enda pulai ari rumah sida Meguang laban ke ka begulai enggau Rimong. Nya sida ke meda pendiau Rimong ke sekali tu ukai baka pendiau orang ke tesat ba kampung, ukai baka pendiau orang ke tusah. Gamal nyu lis gi, tubuh nyu manah gi, mua ga sigat. Nadai endur mantah. Sema jako. Au, lalat tak merening panchal enggau ngeli aja labuh lalat nya. Empa penyigat tudah Rimong udah iya ke kumbai mati tu. Alit endar ati sida iya meda enda disadang orang ke tesat, orang ke tusah nyau bebali manah baka nya. Nama meh utai kena iya idup din. Pia deh ko. Nyadi sida iya ka ninga cherita ke depadah ke Rimong tang Rimong lain utai depadah ke Rimong tu. Kenu ko nyadi depadah ke iya nya meh aku ke labuh ngagai lubang gua. Tak bendar amat meh aku tu ka ngidup kediri. Kaki ga nyau patah tubuh ga nyau pedih. Nyadi. Tak enda mindah aku. Kengka utai ke bisi ke semak nya meh. Nya ke dempa aku. Laban mayuh ga utai ke bisi dalam lubang gua, kita nemu utai ke tau dempa. Aku ukai nya ulih ngiga utai. Kadang-kadang enti daun ke idup agi manah labuh ba aku, empa aku meh idup kaku ai sebelah nya. Pia deh ko Rimong madah sida iya. Ukai tu ba runding Rimong Ukai ketegal iya ka ngemula sida ka kepapas deh. Enda. Rimung enggai nusi utai ke amat-amat laban empai dipeda orang enda pechaya lagi enti nusi. Nyu kumbai orang bula iya. Ari nya enda iya nusi madah ke empu nyu kering tegal semua udah diberi udah dibai orang nya nemuai ngagai rumah tadi. Nadai iya nyebut nya. Madah ke empu nemuai ngagai rumah orang enda. Kenu ko nya nyadi bayak menya rimung. Nadai ngawa nya kaki di udah ga gerai di tu udah ga nyu pulai manah ukai tak pulai manah nyu lis gi. Nya meh nasib pia ku rimung laban nya debai kitai enda bekereja tak gali aja ngetat kediri. Nya kini ke mai lis agi ke nadai empa panas dalam din. Pia deka rimung nemu rimung tau taja penya agi nembiak nyaut sida kena ngelindung diri enggai nyebut utai kena menuku. Eh enggai ke utai nya enda amat ngagai ba menua malu kitai. Nyadi kenu ko cherita sida ke berandau enggau rimung dia sida serumah pan nyu berasai gaga amat nasib amat indai de nadai runding ka ngerapuh suba. Enti ne pia enda nemu bekeni ku enggau enti utai nyudah rapuh udah nya agi idup. Ama ga ngintu nya baru. Pia diku sida iya nya nya bai nasib manah nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke begaga enggau rimung dia. Kenu ko nyu makai ba Ruai sida rimung dia magang ra enda chukup dibilik laban sida serumah nya gaga nyambut nya tadi nyu ngagai ruai sida rimung utai ke dipanduk dibai kiya magang dia makai betunga enggau rimung. Kenu ko nyadi leka kitai sida nya diatu kitai ngenang orang ke ba rumah sida akang din apai indai orang din. Kenu ko cherita nyadi hari nyu lemai sida iya ka. Bekangau makai ngangau ka anak diri empu meh ngemai anak diri empu makai ke bilik. Tang anak sida iya siko nadai meh bisi dipeda ba ruai dia. Kangau ke sebelah tanah iga ga maya ditu agi main sebelah tanah kita pia deh ko tak enda pulai hari tu nyudah silau. Enda nemu pemali utai main sebelah tengah laman ari silau beketu. Pia meda nadai deruai. Si ditanyu nadai kumbai main sebelah tengah laman. Nya nya meh orang tuai kelia chukup sayau ke anak. Ukai orang tuai kelia aja. Kitai diatu sayau baka anak. Sapa anak sayau? Tang anak jarang sayau kitai apai indai anang kita. Amat neh. Em. Nyadi kenu ko cherita. Meda nya ke nadai datai nyu beterauh sida ngangau pulai pulai umbas pemain pia deh ko malam hari tu. Nya nyadi dini nya alah deka ngau ke munyi nya. Utai ga sigi nadai dia. Nya nyadi iya meh pagi siti laban meda ke nadai pulai kapa ne. Iya ke nadai pulai ka main pia deh ko mulut ke nyebut nya kapa tadi ati ukai main penusah meda anak tak nadai siko. Sida sida serumah dia. Iya ke serebak magang sida Suring, sida Unchat, sida Langi, sida Abas nadai dia. Nya nyadi danti hari pagi siti kenu ko enti te nadai datai sehari hari tu legi. Giga nya. Pia deh ku sida iya bejaku enggau bala sida manja, sida degum, sida untam, sida kubu dia. Enggai nyadi enda digiga. Kitai enda nemu kini penunga enda patut enda pulai nyu malam. Pia deh ko enti hari siti nya. Kenu ko kira baru niki mata panas dia meh sida nya tadi lalu mulai kediri niki ke rumah. Sida nya nadai tusah ati niki ke rumah gaga kenu ko nyu ketawa sida gaga deh becherita ke utai tu nya meh utai ke kerandau. Nyadi lemai legi kin baru kitai. Agi ka berandau enggau Rimung. Pia deko bala sida ke nembiak tadi. Nyadi enta datai meh sida dia bala apai indai lalu nanya, Apu kini ke kita empat tu? Tak selemai mari nadai deka ngau ke pulai nadai ninga bai makai nadai bisi nyaut. Pia deka bala sida ketuai. Eh. Peda dek tak dipadah ke pungu enggau rudan kami. Rimbung udah datai tak belanda kin nadai madah kita. Nya kami tu kin enda pulai agi ka berandau enggau Rimbung. Legi kin baru meh kami tu. Pia deka sida Suring kenu ko. Apo, Rimong udah datai pia? Nama kita enda madah ke kami deh? Kami ka meh datai kin ngabas berita nya. Amat nya? Mali nusi utai bula. Pia deh ko orang ketuai. Enti kitai bula ka tugung ku orang. Tugung nya enti ninggi kita mati ah. Pia deh ko iya ke jampat gi. Munyi nya iya ko. Enti kitai enda ibuh jaku munyi nya empadah ke mali bula aja. Nya ke jampat gi ngambi sida nya ke takut. Eih. Nadai kami tu bula deh. Nya meh kami tu enda pulai tak berandau kin. Berandau enggau enggau Rimong agi ka manah enda cherita tusi iya. Iya ke merinsa labuh ngagai lubang gua. Pia deh ko. Amat kita nya. Ndai amat eh. Pia deh ko. Sida ke nembiak kami legi kin baru kami meda baka nya kenu ko. Sida ke tuai-tuai nya. Lalu bepesau betesau bela sida ketuai apai indai orang dia meh. Kenu ko lalu tinggal sida bala nembiak tadi. Sida nembiak udah enda ngemai sida, sida mansang kin nadai bepadah nya. Bela kin magang-magang. Nyo datai din kenu ko orang semampai chapuh. Gaga meda penatai Rimong. Kenu ko, nyadi ara maya nya tak nadai ngira nama utai ke bisi ba dapur din. Nama utai ke bisi endang dibantai ke magang chukup gaga. Kenu ko cherita nya, nyadi nyau pengelama orang nya udah berandau becherita merimong munyi utai ke ditusi ngagai sida keterubah tadi enda berubah. Utai ke tusi. Kenu ko, nyadi bala nembiak iya ke pulai tadi makai dulu nya angka mejam ke mata dulu enda lama iya mumbas hari kenu ko sida ka kin baru ninga rumah udah sunyi orang nya udah dulu apai indai sida kin ni enda sunyi. Nemu sida nembiak tadi nemu nya udah kin titih ke titih kin nya nya sampal baka ke begawai. Rami ba sida Rimong. Kenu ko macham laban tu nyau datai orang ke ari rumah akang angka bisi orang ke nemu-nemu agi pasal burung ngintu utai. Nyau macham utai disebut nyadi tuai rumah akang ke nyebut. Ba penemu aku aaa tu indai Rimong manah utai tu deh baka kitai ke nyambut. Burung tauka tuah datai ba kitai. Nyadi enda tau enda disambut dek baka ke nyambut tuah tu. Tu kira baka tuah nasib dek utai ke kumbai dek nadai, utai kumbai udah parai mulut kitai udah nyebut datai idup baru. Datai bisi begulai enggau dek baru. Nyadi nya. Siti ari nasib utai ke diberi antu ngagai dek. Enda tau enda dek ngena piring nyambut nerima tu. Ngambi ke Igat Rimong nya ila tau nyadi orang ke menyana. Pia dek ko sida ke tuai, tuai rumah kang orang ke nemu ge nyebut utai munyi nya ngagai ara. Kenu ko ara nadai terunding ke utai baka nya tadi. Rimong nama deh iya empu ke nya nadai meh ngerunding. Nyadi tuai rumah meguang lalu bejako amat munyi ko dek nya unggal. Aku nadai ga terunding ke utai baka nya nyau kelalu gaga ati tadi. Nya kebuah enda tepansut ke penemu ke baka nya nyau kelalu sinu. Ngenang indai iya nya udah kediri diatu anak iya nyu bisi pulai baru. Aku nyu asai ke diri sebilik ke begulai berimbai enggau iya ditu. Pia deh ko tuai rumah Megung. Laban apai iya suba ukai nya kala meleka ra aku nadai ketegal nya debu kitai ke ditipu munsuh suba. Nyadi sekali tu aku nyu ngenang. Anak iya ga mati laban munsuh. Aku nyu tingat ku utai nya. Nyadi sekali nyu meda nya bisi baru. Nya aku enda tepansut ke penemu bukai. Nasib enti bisi datai kitu ngelubang ke sida iya enggau kami ditu nerima penatai Igat Rimong. Enti enda dek nyebut nya nadai kami tu berunding ku tekia. Sema iya bisi angka nyau nganti lama meh tang utai tu enggai nyadi ditangguh ka. Pia deh ko tuai rumah Megung. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Kada kami ke bisi ditu nyadi kengka utai ke bisi kita dia meh dikena kitai ngelalu. Ke penatai Igat Rimong tu deh pelaba ke anti nadai antu nulung. Nadai petara meda. Enda patut Igat tu ulih ngidup diri labuh ngagai utai lubang ke munyi ke sebut iya nya chukup dalam. Uji kita berunding ke nya. Pia deh ko tuai rumah kang amat utai ku nya. Pia deh ko nyadi kenu ko sida lalu begiga ke manok dua iko begiga ke telu banyam ke ketupat malam nya. Inyek ukai nya nadai deh. Daun inyek begaga ke au sungki. Macam utai ke digaga aku enda nemu nyebut kita agi. Tumpi utai meh macam utai rendai meh utai nya utai ke dikena orang kelia ngintu nyambut penatai tuah meh tu iya ke beketu. Kenu ko nya nyau baka ke nyambut petara sida iya ka nyambut penatai rimong. Kenu ko cherita nyadi maya sida iya ke udah tembu magang utai nya tadi iya ke begaga ke teresang begaga ke teresang meh nya. Endur engkah piring nya tadi. Iya ke kena nyambut rimung. Tu ukai piring diberi ngagai suak ngagai rimung tau ngimbai rimung tinduk pia tu. Tu piring kena nyambut iya sigi engkah ba terutu atap. Nyadi enti iya sigi piring ungkup rimung kena rimung tu nyapa orang bukai nya baru ba rimung. Tu enda engkah ba terutu atap. Kenu ko. Piring tu tadi. Nyadi maya sida ke miring kenu ko cherita. Endang ai utai ke kena miring endang sigi bisi orang kelia nadai entu pungkang utai ke kenya kenu ko. Nyadi sida iya bebuai ka ai nya meh muai ai nemu ko kitai nyebut nya. Pama deh meri siko buai beri siko mimit buai nya baka nya nya. Nyadi orang ke enti udah besedia ke amat nya ke dipechah ke telu muai mata ko kitai neh. Nyadi tu ukai muai mata tu beri ga siko meri irup petara pia ko jaku orang ke muai tadi. Ha nyadi baka nya ko kerja sida nadai makai mata sida tu. Kenu ko nya nyadi piring sida tu tadi nemu kitai sida ke besampi miring ke nya. Kira nyelamat baka piring selamat ke rimong udah datai nya terima kasih ngagai utai ke udah nulung iya nya. Pia deh ko kenu ko cherita nya nyadi manok iya ke dibunuh sida nya tadi dua iko nyadi dua iko manok tu siko babi mereti iya. Nyadi enda entu besai kitai nemu manok. Orang ke datai kia mayuh endar laban nya kena ngintu nya. Nyadi enti ka makai utai bukai kira hari siti nya ga nyu umbas iya hari deh. Nyadi nama deh sida iya lalu nunu manok nya lalu netak manok nya. Nyadi utai ke nyadi ba tu manok ka dua iko aja sida nya dek nemu orang ke enggau suba orang ke ari rumah akang. Nyadi asal orang ke ari rumah akang tu suba ari Lubok Antu tu tang sida iya bela sama pindah ke menua nya. Nyadi asal orang ke ari rumah Megung nya, nya orang ari Kepuas suba. Ingat kitai pun cherita au. Nyadi sida tu nyau begulai dia nyau bela bintu ke nya. Dua buah rumah laban empai bisi orang bukai semina bala-bala ari empu ke datai pindah orang Lubok Antu nyau mayuh semayuh laban sida nya semak madah ke menua nya nyamai endur diau. Nyadi nyau mayuh sida nya manuk kedua iko nya tadi utai ke nyelai. Dibunuh sida iya tak enggai amat ambih dempa kauk lauk sida lemai nya empa enggai amat ambih. Iya amat ambih ba utai ke endur sida engkah lauk nya ngambi baru kin kauk mayuh nya kauk mayuh nya tinggal din. Au nya utai ke nyelai nyadi maya tu indai rimung enggau bala indu ke bukai bintu ke utai ba dapur sida rimung nya. Kenu ko cherita alit amat mati enda kala meda utai ke nyelai baka nya nya. Nyadi sida tu tadi lalu ngintu kira baka berami makai dia meh. Utai dempa tak enggai amat ambih penyelai iya. Nyadi utai dempa sida iya amat enggai ambih tang jam kitai madah ka aku ka aku ambih. Pia deh ko. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun keempat leka ke ditu. Nyadi tusun kelima dinga kitai baru aaa ni maya iya aku legi ku meda iya aaa ngambi pesan aku baka ke ngelama tu. Minta kita ke bedau subscribe ngagai channel aku ke dua iti tu iya nya siti Dian Lina Channel, siti tu Pangau Pengingat. Arap kita subscribe ngagai dua-dua channel aku nya laban dua iti tu bela ngenataika cherita ke lain-lain da ukai cherita ke sama tu. Bela bisi dikenataika aku enti dua iti aaa sehari reti iya empat iti cherita nya dikenataika aku dalam sehari. Nyadi arap ke kita chukup teperindang lalu mujur dalam semua pengawa kita. Tuhan merekat kitai semua.